Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan buka lagi paketan selanjutnya. Ini adalah apa ya guys? Kita buka ya guys. Pelan-pelan kita buka. Wah, ini sejenis alat kesehatan guys. Ada yang tahu alat kesehatannya? Tara, ini adalah masker. Harganya murah sekali guys. Ini beli di Shopee harganya sekitar Rp15.000 dan ini free ongkir. Dan ini adalah boxnya, jadi ada dapat box. Kemarin mah kita beli nggak dapat box, ini ternyata dapat box. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.